Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae tiq ghaq lof dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni sheuqghae naeqlaf-euq, yawdaef bidaef naeqlaf-euq, jawrshar bidov naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur. Iqnan noeqtaq paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq khavbaev ciqpi mawf mir-a. Miqyaer-euq Jarlif yardeuv lafkhoer maqhaw ler yawkaq dawq tiqdawq khavbaev ciqpi mawf mir-a. Yawqha jawrshar dovluf ngae, narluf gawrluf-eu tsawrhaq-anr taqnoeq teq, yaeqbawq-aer taqngaeq, yaeqbawq-aer taqjanr. Yawqha pyurshuir jav ngae, pyurshuir anr ngae, shaqzaq yanqzaq tiq ghaq-anr yaeqbawq-aer taqnoeq teq, yaeqbawq-aer taqjanr. Yawqha-euq daefzir-anr keuvle nya mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof gui kar-eu. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawzaq 4-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taqshar noeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heu tsanr heulof-aer boftaq nga lawq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer, yawqha-euq garkawv-anr taef-aer taqshar noeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer aertaq nga. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu Miqyaer-euq dawqkawq. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, yawqha daef dzaqlar nar ghaq ma, yawqha daefmuiq nar ghaq ma, yawqha za nar ghaq ma, yawqha yageuf nar ghaq ma, yawqha jawrshar dov nar ghaq ma, yawqha ya irkeuv nar ghaq ma, yawqha yamawr nar ghaq ma, heulof-aer taef-aer noeqluf mae lawq tsawrhaq ghawqmya ghaq. Maqngeur nar khawf, ngaq pyaq-euq gharduq, ngaq maernmr-eu gharduq, ngaq aqyuif nyir-eu gharduq, heulof-aer taef-aer noeq mae lawq. Aqcawq-euq gharduq sharnoeq laer aer-eu-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqjawr-a de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan heugar panmaeq taq-euq, yawqha-euq garkawv taef-aer, yawqha-euq gharduq taef-aer, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taqshar noeq laer aertaq nga. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf, aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq-awq laer aertaq nga lawq. Aqmeq. Iqnan ngaq nae yamawr-euq garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae jamaeq mawfnya. Arhuba pyurshuir yawr jav-eu nyiq da zaq jawr-eu mae jeq. Aqda ghaq smrmuiq smrbaw baw-awr, aqbur ghaq khawf smrmuiq smrbaw baw-eu mae. Shuir ghawqmya-aer geuf-awr, pyur ghawqmya-aer geuf-awr, lo yawmuiq-eu ngawq-awr nae can-eu mae. Tiqnan keuvle ngae, lo ngawq-awr nae meuq-anr ir-euq mae jeq. Meuq-anr ir ngaejawr-aq, lo-euq dawqdanq paw larghov piqtaeq-eu ngaer-awr nae can-euq mae jeq lawq. Teu-euq baqdanae meuq khoermeuq-anr Irsaqyaq nyiq maernmr jawr-a jeq lawq. Aqmanr laer dmrma laer nyiq maernmr jawr-eu mae jeq. Khoer nyiq maernmr aqjeq mr dzaq-eu nga laer ngeur nar, aqcawq-euq nymr maeqshi javgav ghovjae ghovjae-aer, pavlar poeq yurdzaq yurdzaq-aer daef mae jeq. Ma-eu nar aqma-ir laer aer nga. Taq-iq paw jawr-eu deuq-aq kaqyaq laer aer nga lawq. Kaqyaq ghovjae ghovjae-aer, aqma-ir ghovjae ghovjae-aer pavlar poeq yurdzaq yurdzaq-aer daef-eu nyiq maernmr jawr-eu mae jeq lawq. Aqyawfnyaf maernmr oe nar, javgav ghovjae ma de, kaqyaq ghovjae ma de laer gurgur-aer oe oe-aer can-eu mae jeq. Khoerlof-aer can ngae, khoer nyiq da yaq-euq lo narkhan paw larghov pantaq-awr nae jav-eu mawr-aq jeq lawq. Khoerngae povjawr-aq lo khoermawr bae haw-ir ngae, myawq yawpoeq khawf anr-eu mae jeq lawq. Mrmyawq khawf anr-eu mae jeq lawq. Myawqganq khawf anr-eu mae jeq lawq. Teu-euq baqdanae aqcawq yurkhoeq gharguv baqdanae, aqcawq khoeqlar gharguv baqdanae, aqcawq khoeqgeuf gharguv baqdanae, lo khoermawr bae lofpir lofpir jawr-eu mae jeq lawq. Aqnyaf nmr lawq. Khoerngae povjawr-aq aqyawfnyaf nmr lo khoermawr lofpir lofpir-aer, lo khoermawr hawpir hawpir jawr ngae, pyurshuir jav-eu khoer nyiq da yaq, yawqha-euq lo jav gar ghofle mae jeq lawq. Ghofle ngaejawr-aq, lo-anr bae lofpir lofpir jawr-eu Irsaqyaq, aqcawq nymr-anr javgav ghovjae-eu, jaguv jamuiq ghovjae-eu, kaqyaq ghovjae-eu, aqma-ir ghovjae-eu khoer nyiq maernmr-anr hawbanq mae jeq lawq. Aqda ghaq, ngaq-euq lo-anr anr-eu myawqganq khoeq-eu ghae nga laer, ngaq-euq lo-anr anr-eu mrmyawq khoeq-eu ghae nga laer, of keuvle nar, taeq mae jeq lawq. Khoer nyiq maernmr-anr taeq mae jeq lawq. Daeq ngaejawr-aq, nawq-euq Lo narhaq paw larghov pantaq-euq mirnae lofpir-eu taef le, aqcawq khoeq ghar guv mirnae lofpir-eu taef le, aerkhawf maqgeuf-a jeq arlawq. Daeq-eu uqtaf aer nuima davlar-awr nae pardiq maeq jeq arlawq aqda ghaq. Khoerngae povjawr-aq aqbur ghaq aernaeq maeq jeq, aqda-or laer, aqdir aqmar arnyaf-euq lo-anr lofpir-euq lawnar lawr laer aernaeq maeq jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq nawr gardawq taqngaeq cawq le laer, Irsaqyaq naeq-aer nawr tiqjeq ghae nae maqtaf laer, Irsaqyaq naeq-aer taqpar taev laer arlawq, maqdawq nar taqpar taev laer aer nga laf. Khoerlof-aer aer-awr nae aqyawf bu-anr lo-anr tae-anr nae lo ngawq-awr nae ghofler maeq jeq. Khoerngae povjawr-aq aqbur ghaq khoer nyiq maernmr-anr ghawqshaq haw gaq-awr, lo-euq larghov yaq-anr nae pyur tiq muir bidov naeq yaf maeq jeq arlawq. Pyur tiq muir byav bidov yaf-anr nae garjawq-anr bi ga yaf maeq jeq. Khoerngae povjawr-aq aqnyir ghaq, aqnyir pyeuf-eu baqdanae, ardov ghaq lof-aer noeqshaq maqsiq nya baqdanae, caev ghae le-awr nae, awr ardov laer haeq gar lo-awr nae tiq muir bi ka yaf nga laer, aqnyir loq ghawqmya jav laer, aqnyir geufma de laer aernaeq maeq jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, geuf-awq geuf-awq, aqnyir khar lof-eu jeq zeur-awq laer aernaeq maeq jeq ardov ghaq. Khoernar ardov ghaq hawr-eu aqnyir ghaq aqyawfnyaf aqmanr hawr dmrma yawqha mr-eu gar khoer mrcaf mrcaf-aer par daef ghae maeq jeq arlawq. Ghawqmyanr maqghae-aer tiq khof nyiq khof ka-aer ngaejawr-aq, aqjox-aer beugar lar-euq nga laer ngeur nar, smrmuiq smrbaw khoer nyiq dayaq aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, aqda ghaq pyurshuir jav-eu baqdanae marbyav daq-euq maeq jeq arlawq. Marbyav daq daq-aer daq ngaejawr-aq, nymr dawqtawv-euq daq dzae jir-awr, myawqganq dawqtawv-euq daq dzae jir-euq maeq jeq arlawq. Khoerlof-aer pyeuflar-awr nae nymr khoer aqcawq yurgeuf-awr nae nyiq dayaq lof bi taedov-euq maeq jeq arlawq. Bi taedov-awr nae shaqdui zanqdui dui-eu jawrduq-anr irkeuv-awr nae, nymr ngaq-awr nae jawr-eu artiv-anr par keuv-ir maeq jeq arlawq. Khoer nyiq dayaq, aqbur ghaq ngoer duidui mae jeq. Aqbur ghaq shaqlar shaw maeq aqda tov janr-euq mirnae laer. Aerkhawf aqda-anr aqbur povpov-aer bidzaq ma bosav ma laer noeqtsaev maeq jeq arlawq. Khoerlof noeqtsaev ngae, aqda ghaq khanqcanr par yaw-awr nae, kaqdawq nar khanqcanr yaw laer aer mae laq. Leq par pyar-awr nae arlawq, maqdawq nar leq par pyar-awr nae, maeqboeq khawf heu yawf, aqkuir khawf garma maqcan nya-aer pyeuf-ir-awr nae, shaqbyov le-euq aryamq keuvlar-euq mae jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq aqbur ghaq garma tiqkanr mqdoe mqdoe-aer aqcawq-euq mrmyawq yur yur-aer anqdzaq pov anqdzaq pov-aer hawqshar shar shar-aer daef-eu artiv-anr keuvle mae jeq arlawq. Khoerngae aqyawfnyaf dayaq nae yaeqbawq-aer janr-euq khoer nyiq maernmr daefdzaq lar-awr nae lo ngawq-awr nae can mae jeq arlawq. Lo ngawq-awr nae can gar mrmyawq anq-anr can khoer, yawshaqzaq aqmanr hawr-eu dawrma khoer nyiq maernmr lo ngawq-awr nae can gar irmawr mae jeq arlawq. Aqbur ghaq aqyawf nan yawq myawq anqdzaq anqdzaq-aer can khoer, khoerngae povjawr-aq yawshaqzaq aqmanr hawr-eu dawrma khoer nyiq maernmr bawleq aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrlar-euq khoerghaq-euq aqbur-anr cawba naeq mae jeq. Cawba-awr nae aqda ghaq khanqcanr yaw taq-awr maeqboeq heu yawf taq-awr garma maqcan nya-aer pyeuf-ir taq-euq garkhawf haw keuvle-awr, ngar nawq-anr bosav naeq ma, nawq-euq nargawr ngar yar naeq ma laer khoer nyiq maernmr aerler mae jeq arlawq. Aerkhawf aqyawf nae yaeqbawq-aer janr taq-euq khoer tanqsar ngae argui dzeur shaw-euq mae. Argui dzeur shaw-awr nae aqyawf-anr lavsav ghaq kawq maqya-aer aqyawf-euq gawr zir jir-euq mae jeq. Gaq-eu nyir deuq-or, teumirnae yawqha pyurshuir-anr ngae yawshaqzaq-anr yaeqbawq-aer taqjanr, yawshaqzaq-anr yaeqbawq-aer taqngaeq, yawshaqzaq-anr yaeqbawq-aer taqnoeq teq. Yawqha-euq zir-anr keuvle nya de nyir deuq-or, yawqha jawrshar dov ngae narluf gawrluf-eu deuq-anr jir yaeqbawq-aer taqngaeq, yaeqbawq-aer jir taqaer, yaeqbawq-aer jir taqnoeq, yaeqbawq-aer taqjanr, yawqha-euq zir-anr keuvle nya de. Teumirnae aqduimaf khofshuif lafkhoer yawdaef daef davlef ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer, yawqha-euq pawqbaev gharduq taef-aer, yawqha-euq miqyaq, yawqha-euq zaq, yawqha-euq yawfjir gharduq taef-aer sharnoeq maqngeur. Aqcawq-euq gharduq jir sharnoeq kar-eu, shaqluf-eu deuq gharduq-anr jir noeqkeuvle kar-eu, narluf gawrluf-eu deuq gharduq jir noeqkeuvle kar-eu. Aqdui-euq nuima lavsav-awr nae maeqhu paw kuirtof ciqghae ngaejawr-aq, aqdui-euq khoertav Aqda Miqyaer muiq-eu guiqlanq yawshuif deuq biflaf taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer boftaq-euq, yawqha-euq gharduq taef-aer taqshar noeq, aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq-awq. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.